Jul, Hah? Ini si Penjol kemanain sih? Kagak tahu gua. Eh deh, giliran yang susah kita mulu. Tahu tuh bocah, bisa Dia mah banget. Kemana tahu? Gol, ntar mah kalau Kang Haji bagi duit, jangan dibagi si Penjol, Gol. Enggak, lagian gua bagi dia. Iya, enak banget. Kita yang ngarit, dia tinggal nadang. Lah, terus misalkan kalau kagak dibagi bagaimana ini? Ah, kagak mungkin, Gol. Kemarin aja gua bagi mangga, gua dibagi duit sama dia. Wah, itu mah kalau ngaji beli mangga sama lu kali. Gol, udah dulu, Gol. Capek banget gua, Gol. Kita Ah, nyari baru jamu dulu segini. nih. Ayo nyari jamu. Baru segini udah capek lu. Gila, lelah sekali aku ini. Lu yang nanjak dah ya. Iya, ayo. Ah, baru babatin rumput segini aja udah istirahat lu. Payah bener. Ah, capek banget, Gol. Udah gitu panas lagi. Oh, ini jambu matang-matang nih, Gol. Kayak enak dimakan. Ah, lu. Minggir, minggir, minggir. Boleh manjat ya? Ya udah. Buruan dah. Eh, ini ada ular seritnya kagak? Kagak ada, Gol. No, no, no. Gede, no. Enak, no. Jambu, no. Mateng, no. Belah sono. Lalu ya, gue coba ya. Iya, buruan dah. No, Gol. No, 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 mateng, no. Di ujung, no. Buruan. Allahu Akbar, bawel amat sih lu. Lu lama bener naik doang. Eh, Nih lu naik nih. Ah, udah buruan naik. Kalau lu tinggal makan aja juga. Ah, elah lu. Mana yang matang ini? Eh, ini Lah, itu kaki lu ngapa? Kagak tahu. Turun, turun, turun. Gua aja yang naik ah. Takut lu pakai bagu-baguan naik lu. Ah, turun, turun. Ah, payah bener lu jadi laki. Naik gituan aja udah gemeter dengkul. Eh, awas gue naik. Apaan lagi? Ngapain tuh ya? Ya gua tenang, lu mah. Woi, Jul, turun bego. Siapa sih? Ada orang tadi siapa ya? Lu gimana sih, Gol? Jul, siapa? Woi! Kenapa udah turun? Woi! Jamu gua itu! Eh, Siapa Jul, sih? cepetan apa cepetan? Sabar apa gua? Itu Eh, gua ngeri banget orangnya. ini turun. Datang, Eh, siapa sih? Buru turun, yang punya pohon kali. Siapa sih gua? Aku kagak tahu kemana orangnya itu. Woi! Buru, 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 buru. Tuh ganas lu, burung lu kejepit. Aduh, aduh. Ini buat ini, aduh. Ah, nyelabit lu. Gua kira yang punya puun. Awak baik. Nih, tanggung jawab. Mana boleh lagi nih? Aduh, linu Cuma baring. dua biji. Lah itu, di kantong apaan? Kuntal kantil. Apaan sih Om kuntal kandil? Lu kagak lihat apa nih burung gua lagi linu banget, aduh. Tahu lu bukan tanggung jawab tuh. Oh, aduh. Diambil lagi. Bagi dong bang, jangan pelit. Ya, emang cuma dua. Tuh Oh, kan, Om. bawa baunya di kantong. Bawa apaan sih, Om? Emang mau nih bawa kentut gua? Nyelabit banget. Kagak boleh bang, nanti tempat umum. Nah pasal. Pasal apa sih, Om? Tahu lu. Agak ada pasal tentang kentut. Ah beneran bang. Di sini bagi bang, bagi. Ah, enak aja lu nih kalau Oh, mau. lu. Gua capek-capek metik lu. Ah, Nih, mau dikit. Buset, gue dibagi yang busuk. Udah makan aja lu, udah dibagi Tahu juga. lu, Om. Nih. Lumayan, gue dapet keripik. Ah, buat istirahat. Istirahat dulu ah. Bodo amat bocah mah. Gue ketahuan lagi. Mana nih? Kalau aku cuma bantuin nangkepin ayam, dibagi keripik banget bang, lumayan. Mana gak ada bocah lagi, udah apa ah? Iya, panas bener nih, Pur. Penjol kemarin palingan. Udah ada bocah lagi. Panas bener dah. Penjol kemana perginya sih dia? Aduh, ya Allah. Jago tadi habis ya? Habis ini. Aduh, baru semua. Mana sih lu? Lupa gua. Enggak, masih ada tuh kali jambu. Mungkin diambil si Om. Lah, kan tadi 4. Lu satu, gua satu. Lah si Om dua. Buset, si Om dua. Lah iya emang. Aduh. Ini sial banget si Om. Siapa lagi ngegayem? Ini enak ya kerau-kerau. Di mana asalnya itu bunyi? Siapa sih, Gol? Oh, Denas amat itu bocah makan. Kagak tahu dah itu siapa dah. Sabrio. Wah, ngapain lo? Sialan lu. Ngapain lu dulu? Ah, gangguin gua aja lu. Wah, sialan banget. Siapa, Gol? Tuh, komandan lu makan diri-dirian. Wah, senang bener. Kerja aja kita berdua, kan makan kagak bagi-bagi. Lah, dari tadi gua nyari lu. Lu merek mana lagi banyak? Ah, alah. Biar kata keripik dong juga harus bagi-bagi, Dan. Lalu dari mana? Enak lu, lu dapet borongan bobotin rumput. Ah, senang lu dapat duit lu. Senang dah. Mana, Wit? Kagak ada, periksa nih kantong nih. Mau. Kata kabur bebajinya. Ah, gua tahu lu udah sekongkol berdua. Pakai goro lagi lu. Lagi kemarin aja lu pas sama si Soleh dibohongin gua. Tiba-tiba dikasih duit. Ini setoran dah, kagak mau tahu gua. Dia mah kagak caan banget ya. Oh, dibilangin dah. Kagak dikasih. Periksa apa tuh kantong atu-atu. Mau. Ada nih jambu. Nah, tuh jambu tuh. Mana sini bagi? Udah habis diambil sama si Om. Giliran gua bagi keripik aja pada makan lu. Cuma 4 biji. Emang gol adek lu mah nyerapit banget gol. Sekarang gua jam gua agak keduman. Woi Om! Om! Sini lu! Mau bang, manggil saya. Petan sini lu! Mau sih bang, marah-marah mulu. Jadi tahun. Sini lu duduk lu. Ngomong-ngomong sama lu. Tuh, situ lu. Ada apaan sih? Saya buru-buru nih. Banyak kerjaan. Jangan pakai alasan lu. Gua tahu lu yang ngerjain. Sepeda gua diumpetin sama lu, sepatu gua diiket. Terus gua telepon ke rumah kosong. Pasti lu tuh yang keladinya. Siapa yang ngerjain sih bang? Kalau yang rumah kosong mah bukan saya bang. Cuman kalau yang sepatu bang saya iket itu baru saya. Itu juga keperengan. Saya tuh lagi lewat. Tuh kan aku lu, emang lu biang keladinya lu. Pakai ngeles lagi lu, kalau ketemu gua kabur mulu. Oh, jadi lu Om yang iket Om. Bagus Om, bagus Om. Emang kudu digituin dia mah orangnya. Ah, senang dah lu pada lu. Senang lu nawain gua pas gua lagi jatuh. Ah, biar aja lu, gaji lu gua potong. Ya, lah kali si Om yang ngerjain gaji dipotong. Gimana sih? Menurut undang-undang, barang siapa yang menertawakan pejabat atau kemendan akan dipotong gaji. Itu hasil rapat paripurna per RT-an. Rapat per RT-an mulu. Udah Jul, lu gak usah pakai ngelak Jul. Emang gue tau lu kalau dapet orderan kagak ngubungin gua. Lah, lagi kapan ada orderan sih? Itu juga kemarin Bang Soleh keparengan, saya lagi nganterin duit. Pada ngapa sih? Segala orderan pada diributin. Buset, ini kalau ada orderan kudu ada izin gua. Lu pada berantem. Lu ada masalah apa sih sama gua? Ambil dikagetin begitu? Kagak bang, saya mah cuma ngomelin Bang Penjol. Heh, Bapak Kemendan Penjol yang terhormat. Jadi pemimpin mah jangan kayak begitu. Kudu sayang sama anak buah mah. Kalau dia dapat orderan, emang itu rezeki dia. Emang Bang Penjol rezekinya apa? Buset, pakai ngajarin gua lu. Lu mah kagak tahu-tahuan Om. Diem dah lu. Lah, abisnya ngeributin orderan mulu. Emang kalau ada yang lain apa? Ntar saya cariin orderan dah. Ah, kagak dah. Kagak bakal percaya gua sama lu. Lagi marahin aja tuh, gua dikerjain sama lu. Karena Bapak Junet. Biang kerok lu. Lah, itu mah Bapak Junet yang ngajarin saya. Udah, saya udah ada panggilan nih, udah mau kerja. Ah, lagu lu Om, bentes. Pokoknya tenang aja bang. Pokoknya ntar saya cari orderan dah. Pokoknya banyak kerjaan dah. Ah, Om, lagu lu Om. Gua salah. Ntar bukan di sana ya. Lu ngapa ngeliatin aja? Senang amat lu, minum dewek-dewek. Di sini bagi gua. Om, gua kan osbat ini Om. Enak, seger. Ah, jangan dihabisin Om, gua kagak ada lagi tuh. Pelit banget lu. Om, jangan dihabisin Om. Nih, masih ya. Siam sialan bet es gue dihabisin. Koret banget sih lu. Borong gue dikit doang juga. Makasih ya. Nasib. Emang kalau ada siapa mah rese banget dia.